Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari Mukah ke Bintulu, dari Bintulu terus ke Miri. Itu bukan pantun, perjalanan saya hari ini. Malam tadi kami sampai lebih kurang pukul 12 dari Mukah sampai di Bintulu, dan insya Allah selepas kuliah duha ini kami akan teruskan perjalanan ke Miri. Mudah-mudahan perjalanan ini diridhoi Allah Subhanahu wa taala. Datuk-datuk, datin-datin, pengerusi majelis, hadirin hadirat, muslimin muslimat, semua yang berhadir ini insya Allah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Tajuk kita pagi ini, hidup ada pilihan, akhirat tujuan pengakhiran. Ada seorang belia, dia na'udzubillah minum khamar, guna dadah, lepas tu ditangkap polis. Bila ditanya, kenapa awak minum khamar, kenapa guna dadah, apa kata dia? Ini adalah takdir Allah. Maknanya hidup tak ada pilihan. Kata dia, hidup ini macam pokok kayu yang dihembus angin. Datang angin dari kanan, datang angin dari kiri. Tak ada kuasa kita untuk mengatur hidup kita. Sebenarnya orang macam ini sudah pernah ada zaman Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Pada masa Umar bin Khattab ada seorang lelaki minum khamar, ditangkap. Dalam hukum Islam, siapa yang minum khamar, dia dipukul pakai cambuk, pakai cemeti sebanyak 40 kali. Bila dia ditanya, kenapa kamu minum khamar? Kata dia, ini sudah takdir Allah. Kata Umar bin Khattab, pukul dia 40 kali, tambah lagi lebih daripada itu. Dia komplain, kenapa saya dipukul 40 kali lebih? 40 kali untuk hukuman minum khamar, yang selebihnya adalah hukuman kerana bicara takdir tanpa ilmu. Dia salah 2 kali. Yang pertama, dia salah minum khamar. Yang kedua, dia nak menyatakan diri dia tidak salah dengan membawa-bawa takdir Allah Subhanahu wa taala. Kelompok ini namanya Jabriyah. Jabr artinya terpaksa. Kata dia, hidup ini tiada pilihan. Hidup ini keterpaksaan. Kita sebenarnya terpaksa nak buat dosa. Sebetulnya hidup ini pilihan ke atau tak ada pilihan? Hidup ini ada pilihan. Kata siapa? Kata AJK. Hidup ada pilihan. Saya pagi ini, saya ada pilihan nak tegak berdiri ke atau duduk di atas kerusi. Saya ada pilihan. Tadi pun sebelum ke sini saya ada pilihan nak minum kopi atau teh tarik. Saya ada pilihan. Sampai tadi pun saya ada pilihan nak terus masuk ke masjid atau minum-minum dulu. Ada pilihan. Marhaban ya marhaban. Dimaklumkan Ustaz Somad belum masuk lagi. Kami masuk ke dalam. Mohon maaf, ini bukan prank. Maknanya hidup ini ada pilihan. Oh, kalau begitu hidup ini ada pilihan, semuanya pilihan. Tidak. Menjadi orang lahir di Pulau Sumatera itu bukan pilihan. Itu Allah yang memilihkan. Maka Syekh Muhammad Sa'in Ramadan Al-Buti, dia PhD daripada Al-Azhar University dan dia ulama daripada Suriah. Dia menulis satu kitab, tajuknya Al-Insan Bainal Musayyar Wal Mukhayyar. Manusia ada kalanya dia musayyar, dia tak ada pilihan, tak boleh memilih. Tapi ada kalanya dia mukhayyar, dia boleh memilih.
Inilah yang banyak manusia tersilap. Dia kata dia tak ada pilihan, tapi kadang-kadang dia boleh memilih. Bila kita boleh memilih, bila kita tak ada pilihan. Kamu diciptakan Allah Subhanahu wa taala arba'ina yauman nutfah, kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 40 hari dalam bentuk nutfah, air. Selepas itu 40 hari dalam bentuk darah. Selepas itu 40 hari dalam bentuk daging. 40 hari, 40 hari, 40 hari, 120 hari. Summa yursalul malaku. Kemudian Allah mengirim malaikat. Malaikat membawa roh. Roh masuk ke dalam rahim ibu saya. Itu bukan pilihan. Malaikat manakala membawa roh saya, dia pilih seorang perempuan dari pulau Sumatera sana. Kenapa tak dia pilih perempuan dari pulau Borneo, Sarawak? Itu bukan pilihan. Maka kita tak boleh hina orang kerana suku dia. Tak boleh. Sebab malaikat tidak datang bertanya, engkau nak ke mana? Maka tak boleh kita hina orang kerana kamu suku ini, kamu suku ini. Karena suku bukan pilihan. Allah yang sudah pilihkan kita. Kalaulah masa itu malaikat bertanya ke saya, engkau nak jadi orang mana Abdul Somad? Tentulah saya pilih mana ya? Makanya dalam beriman ni ada 6. Antu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir wa bil qadari khairihi wa syarrihi. Memilih untuk beriman kepada takdir yang baik dan tak baik, semuanya datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Ketika kita tak ada pilihan, kita terima saja itu. Makanya orang, maaf, Afrika, kalaulah dia tidak rida menerima pilihan Allah, dia akan komplain, kenapa saya lahir hitam? Orang putih pula, dia komplain, kenapa saya lahir putih? Bila kita berada di samping Ka'bah berdoa, di multazam, di bawah pintu Ka'bah, ya Allah, tengok sebelah kanan putih macam telur ayam, pandang sebelah kiri macam tempat merebus telur ayam. Ini bukan pilihan. Dalam hal ini hidup tak ada pilihan. Tapi ketika ingin menjadi orang beriman atau tak beriman, pagi ini nak datang ke masjid ikut tazkirah duha atau tidur, kita ada pilihan. Maka kita disuruh memilih. Wa nafsin wa ma sawwaha, demi jiwa dan penciptaannya. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Allah berikan 2 jalan. Ada jalan fujur, jalan bengkok, jalan hitam, jalan tak baik, jalan fasik, jalan dosa, jalan maksiat. Wa taqwaha, ada jalan baik, ada jalan amal saleh. Maka kita selalu meminta pada jalan yang lurus. Ihdinas siratal mustaqim. Mudah-mudahan kita istiqomah insyaallah. Allah kasih telinga dengar baik-baik. Apa kata ayat Quran dibacakan guru-guru kita? Innalladzina amanu wa amilus salihati ulaika ashabul jannah. Apa yang didengar telinga kita? Walladzina kafaru wa kazzabu biayatina ulaika ashabun nar. Telinga dah mendengar, mata pula menengok, memandang ada orang baik, ada orang tak baik dengan penuh kesedaran. Kita sedar, kita faham, kita tahu ini salah, tapi kita buat juga. Orang yang melakukan perbuatan salah, dosa, padahal dia tahu, maka perbuatan itu disebut dengan fasik. Fasik. Maka bila kita tengok dalam Al-Quran, yudillu bihi katsira, banyak yang disesatkan Allah. Wa yahdi bihi katsira, banyak yang diberi hidayah oleh Allah. Ini ayat ini kalau tidak faham dengan baik, kalau dia potong ayat ini, nanti orang minum khamar, dia berjudi, dia berzina, dia pengguna dadah. Lepas tu ditanya, kenapa awak buat dosa?
yudillu bihi katsira. Banyak orang yang disesatkan Allah. Saya ini termasuk yang disesatkan lah. Coba teruskan ayatnya. Wa ma yudillu bihi illal fasiqin. Yang disesatkan Allah itu orang yang fasik. Kalau orang tak fasik, dia tak disesatkan Allah. Kita naik kereta dari Mekah, dah nampak jalan betul-betul. Tengok pandang ke atas, Bintulu. Dah nampak ada tulisan arah Bintulu. Dah betul, mata dah tengok, kita call kawan pun dah betul, polis yang ada di hadapan pun dah membawa kita ke sana, tapi kita terpesong ke kanan, maka kita fasik. Kecuali memang kita tak tahu. Orang yang tak tahu dimaafkan, diampunkan Allah Subhanahu wa taala. Tapi hari ini mana ada orang tak tahu? Dia tonton TV, ada tazkirah. Dia dengar radio, ada tazkirah. Dia buka YouTube, ada tazkirah. Channel Abdul Somad Official, subscribe, like, share, and comment. Tak ada alasan manusia hari ini tidak tahu jalan baik, jalan tak baik. Sampai orang yang ada dalam hutan sekalipun, dari Pekanbaru, Provinsi Riau di Sumatera itu, nama capital city Pekanbaru. Dari Pekanbaru ni kami naik kereta 7 jam sampai ke tepi sungai. Kereta tinggalkan tepi sungai, kami masuk lagi naik sampan ke dalam, 7 jam lagi ke dalam. Sampai di dalam, saya sangka ini kita dah orang tak kenal lagi. Sampai di dalam, orang kenal juga. Ustaz Somad kata dia. Dari mana kamu tahu? Handphone saya no signal. Rupanya ada parabol, ada macam kuali. Orang boleh tonton TV. Di TV kita ada masuk. Maknanya dunia ini sekarang tak ada alasan orang untuk tidak beriman. Tapi zaman dulu ada masa disebut dengan ahlul fatrah, masa kosong. Nabi tak ada. Nabi lama sudah meninggal, Nabi yang baru belum turun. Nabi Muhammad SAW 500 sekian Masihi barulah datang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Isa alaihissalam ajarannya sudah yuharrifunal kalima amma wadhihi, maka ketika itu mereka disebut dengan ahlul fatrah. Ahli sunnah mengatakan wa ma kunna mu'adzibina hatta nab'atha rasula, kami tidak mengazab sebelum rasul datang. Kita sekarang tahun 1447, Nabi Muhammad SAW dah lama meninggal dunia. Memanglah Nabi tak ada lagi, tapi ada pewaris para Nabi. Al-ulama warathatul anbiya. Para ulama pewaris para Nabi. Maka kita duduk datang mengaji, masjid kita cantik, sejuk, Masya Allah, tabarakallah. Bila menengok lampunya ingat Masjid Nabawi, Masjidil Haram. Panjang umur, sehat badan, mudah-mudahan kita boleh berhaji umrah ke Baitullah. Amin ya rabbal alamin. Jadi tak ada alasan untuk riba, untuk maaf zina, untuk buat maksiat, kerana hidup adalah pilihan. Jangan pilih salah 2 kali. Sudah pilih salah 2 kali, buat maksiat, buat dosa. Bila ditanya orang, kenapa kamu buat dosa? Saya buat dosa ni kerana izin Allah. Memanglah semua yang terjadi di dunia ini karena izin Allah. La tataharraku dzarratu illa biiznillah. Satu biji sawi pun tak akan bergerak kalau tak ada izin Allah. Semua terjadi karena izin Allah, tapi tidak semua diridai Allah. Kalau tak ada izin Allah, tak akan terjadi dunia. Kalau tak ada izin Allah, tak akan bergerak orang buat dosa. Betul, tak salah, akidahnya betul. Tapi tidak semua diridai Allah. Sedangkan yang kita cari adalah ridha Allah. Makanya sebelum kita minta syurga, kita minta ridha Allah. Ini rukun Yamani, ini Hajar Aswad. Dari Hajar Aswad bila kita berpusing, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Tapi bila sampai ke rukun Yamani, doa kita dah berubah.
Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma inna nas'aluka ridhaka. Yang kita minta ni ridha Allah. Fir'aun kalau tak ada izin Allah, mana dia ada tenaga? Fir'aun boleh membawa bala tenteranya mengejar Nabi Musa alaihissalam. Dia dapat kuasa, dibagi Allah dia telinga, dibagi Allah dia mata, dibagi Allah hati, dibagi Allah fikiran, dibagi Allah akal, dibagi Allah kaki. Semua datang dari Allah. Tapi perbuatan dia tidak diridai Allah subhanahu wa ta'ala. Kita hidup ini bukan setakat dapat izin Allah, tapi ingin mendapatkan ridha Allah. Mudah-mudahan amal kita ini diridai Allah subhanahu wa ta'ala. Tuan-puan muslimin muslimat yang datang pagi ini, jaga dari tidur subuh tadi kerana Allah. Pertama dia sebut nama Allah. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Tak ada orang sesayang-sayangnya kepada istrinya, jaga tidur dia lupa Allah lalu dia sebut nama istrinya. Tak ada. Dia akan sebut nama Allah. Selepas itu dia datang ke masjid ini, dia sedar bahawa langkah kakinya itu kerana Allah. Masuk ke masjid kata dia, Allahumma ftahli abwaba rahmatik. Jangan sampai lupa bawa nama Allah. Ketika lupa bawa nama Allah, disitulah datang penyakit ain. Ain maknanya mata. Ain mata. Sebab mata menengok, hasad, dengki, busuk hati, benci, setan masuk. Menengok kereta orang bagus, cantik, menengok rumah orang besar, menengok comel, menengok cantik, datang hasad, dengki, gara sebab mata, maka disitulah datang. Maka sertakan pada Allah. Ini anak awak, alhamdulillah. Ini kereta awak, wasyukrulillah. Ini rumah awak, tabarakallah. Ini suami awak, innalillah. Jangan lupa sertakan nama Allah. Ini anak awak, ya, cantik ya, sebab ibunya cantik. Lupa Allah Ta'ala. Disitulah syaitan masuk. Maka semua mesti serta. Cubalah tengok semua doa-doa dalam Islam. Langkah kaki dari rumah, Bismillahirrahmanirrahim, la haula wa la quwata illa billah. Nak makan, Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Nak tidur, bismika Allahumma. Jangan baca sekarang, mau tertidur. Jangan pernah lupa pada Allah. Alladzina yadhkurunallah, orang-orang yang mengingat Allah. Bila dia mengingat Allah? Qiyaman, tegak, wa qu'udan, duduk, wa ala junubihim, tidur. Sebab gerak manusia ini tiga. Yang pertama tegak, yang kedua duduk, yang ketiga tidur. Tiga-tiganya menyebut nama Allah. Last sekali nama Allah disebut sebelum tidur, baca Qul Huwallah 3 kali, Al-Falaq sekali, An-Nas sekali. Malam tadi saya sampai di Bintulu, saya duduk hotel pukul 12, saya buka tingkap, saya tengok gelap. Datang pula takut saya. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Ustaz takut mati. Kita semua mati. Buka tingkap, rupa-rupanya tepi laut. Bismika Allahumma ahya wa amut. Alhamdulillah terjaga subuh tadi pukul 4. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Apa yang Ustaz cemaskan? Ya, kalau jaga tidur masih nampak tingkap, dinding, pintu. Kalau jaga tidur gelap tak nampak apa-apa, tiba-tiba terdengar suara marab buka. Buka mata, apa pun tak nampak. Pegang ujung tepi kain, dah tak ada lagi butang, dah tak ada lagi jahit. Rupanya kain yang kita pakai tak lagi digunting, tak lagi dijahit. Rupanya kain sudah dikuyak. Kain apa yang dikuyak? Kain kafan. Orang mati itu rupanya bila dia tersedar, yang pertama dia pegang ujung tepi kain, lepas itu dia tengok
Kain kafan tak ada poket, kain kafan tak ada butang, kain kafan tak ada jahit. Masa itulah baru tersedar. Dan mereka yang sudah mati itu ingin hidup lagi. Dari mana Ustaz Somad tahu? Pernah ke Ustaz Somad jumpa orang mati dia nak hidup lagi? Allah bagi tahu dalam Al-Quran. Apa kata Allah menceritakan mereka? Laula akhartani ila ajalin qarib, bagilah saya masa supaya saya boleh hidup qarib, kejap. Kejap pun jadi, tak sampai sehari sekerat hari, tak sampai 1 jam 1 minit pun bolehlah. Kata Allah Ta'ala, kalau kamu aku bagi hidup, kamu nak buat apa? Fa'as-saddaqa. Orang yang dah mati itu cuma nak buat satu. Fa'as-saddaqa, saya nak bersedekah. Rupanya orang mati itu nak bersedekah. Kenapa dia tak ada berkata waktu Allah tanya, kalau kamu hidup kamu nak buat apa? Dia tak ada cakap, kalau saya nak buat haji, tak ada. Saya nak berjihad, tak ada. Saya nak sembahyang, tak ada. Saya nak puasa, tak ada. Saya nak berbini lagi, tak ada. Kenapa dia cakap fa'as-saddaqa, saya nak bersedekah? Sebab pahala sedekah terus dia terima di liang lahat, di kubur. Pahala haji nanti di surga. Al-hajjul mabrur laisa lahu jaza illal jannah. Tapi pahala sedekah terus mengalir ke liang lahat, ke kubur. Siapa yang mewakafkan tanah masjid ni, siapa yang membina masjid ni, kalau dia hidup umurnya panjang, rezekinya berkah, anak soleh dan solehah. Amin. Tapi kalau dia dah meninggal dunia, dari mula sembahyang subuh tadi, masuk jamaah tahiyatul masjid, qabliyah subuh, sembahyang subuh, zikir, doa, baca Quran, sampai tazkirah duha, zuhur, asar, maghrib, isya, tahajud, witir, tarawih, idul fitri, idul adha, mengalir pahalanya. Hidup adalah pilihan. Memang tajuk pagi ni, Masya Allah, hidup ada pilihan. Kita nak pilih mana? Ada duit, kita nak pilih mana? Nak beli kereta, nak beli cincin, nak beli gelang, nak beli rumah, nak beli emas, atau kita buatkan masjid, madrasah tahfiz Quran, atau kita buatkan sekolah agama. Kita ada pilihan. Oh, tak bolehkah kita sebagai seorang muslim punya rumah yang elok? Boleh. Tak bolehkah kita punya cincin cantik, gelang? Boleh. Tak ada salah dalam Islam. Tapi kita ada pilihan. Sebab bila kita mati semua ni tinggal. Rumah besar tinggal, kereta besar tinggal, bini besar tinggal. Yang kita bawa mati menghadap Allah, yatsba'ul mayyita thalathun. Yang mengiringkan mayat jenazah tak banyak, hanya 3 sahaja. Yang pertama mal. Mal bahasa Arab. Mal harta. Ada kita guna mal, ada, tapi dah berubah. Mall. Nak pergi ke mana? Mall. Harta. Maluhu, hartanya ikut mengiring. Kereta sejauh mata memandang mengiring jenazah, tapi hanya sampai tempat parking saja. Lama hidup banyak dirasa, jauh berjalan banyak ditengok. Belum pernah saya tengok orang Islam mati bawa kereta. Padahal apa yang kita tengok sekarang, banyak orang Islam masa cuti, kereta dah mandi, yang punya kereta belum mandi. Kereta pula bertasbih. Beli tasbih, pergi umrah, balik, digantung ke kereta. Judul ceritanya, ketika kereta bertasbih. Cubalah balik dari masjid ni, ambil tasbih dari kereta, cakap pada kereta, kereta, engkau dah cukup syarat nak masuk surga. Aku lagi yang belum bertasbih. Ambil, cabut, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Mal, harta ikut mengiring, hanya sampai tempat parking. Yang kedua, ahluhu, istri, anak, kawan, sahabat, menantu, jiran, jamaah, ramai mengiring. Selepas itu mereka satu persatu kembali pulang. Tinggal istri seorang. Bila anak-anak nak mengajak balik, baliklah mak. Tidak, aku ingin bersama ayah kamu di sini. Bila tenggelam matahari, aku balik dulu ya bang.
Perempuan tidak digalakkan untuk ikut mengkebumikan jenazah. Perempuan hanya di rumah saja baca Quran, berzikir dan berdoa. Adapun lelaki, maka dia yang ikut mengkebumikan, masuk ke liang lahat. Kenapa perempuan itu tak boleh? Sebab perempuan dia rekod dia kuat. Bila dia tengok liang lahat, dia tak boleh lupa selamanya. Beda dengan lelaki, tengok pagi, petang hilang. Perempuan ni dia kalau rekod di fikiran dia tu kuat. Maka lelaki jangan sampai salah cakap, sampai mati dia ingat. Sebab dia punya ingatan yang amat sangat kuat. Lalu kemudian siapa lagi? Anak, cucu, menantu, mereka pun balik ke rumah. Hari pertama mereka menangis, habis tisu 3 box. Hari kedua mereka mulai tengok handphone, agak gelak kecil. Hari keempat mereka pun mulai mesyuarat bertanya, mana surat tanah. Kawan sahabat tersenyum. Jangan terlampau dekat dengan kawan sampai lupa pada Allah. Jangan sampai terlalu lekat dengan kawan sampai melupakan ibadah. Ingat, bila kita mati, kawan makan ayam. Apa maksud Ustaz mati kawan makan ayam? Iyalah, dia tahlil. Apa kata dia? Sedap ayam ni ya. Untung dia mati. Tapi jangan sebab ini lalu kemudian putus persahabatan. Saya tak ingin orang Bintulu selepas ini diajak kawan. Bila kita pergi touring, bila kita riding, bila kita mancing, persahabatan kita hanya sebatas makan ayam. Silalah berkawan baik. Saya insya Allah kalau saya mati, jamaah dari Bintulu akan mengirimkan Al-Fatihah. Sudikah orang Bintulu mendoakan saya? Semangat betul. Saya pula yang cemas. Hidup ada pilihan. Hidup ada pilihan. Bersama minum khamar, bersama guna dadah, bersama buat maksiat, bersama mabuk, sampai di akhirat saling menyalahkan. Al-akhillah, orang-orang yang berkawan, orang-orang yang bersahabat. Yauma idzin ba'dhum li ba'din adu. Mereka berkelahi, mereka berkhilaf, mereka bertengkar, mereka menyalahkan. Sebab engkaulah saya minum khamar. Kalau bukan kerana engkau yang bawa ajak saya tak akan minum khamar. Kata dia, kenapa engkau mahu? Illal muttaqun, kecuali orang yang bertakwa. Orang bertakwa saling memuji. Kerana engkaulah yang share di FB, maka saya tahu ada tazkirah duha. Kerana engkaulah saya datang. Kerana engkaulah saya mengaji tahfiz. Kerana engkaulah saya tahsin bacaan Quran. Saya sebenarnya dah tua, saya dah putus asa nak mengaji, tapi engkau ajak saya tahsin. Macam mana bunyi nun berjumpa dengan qab min qablikum. Ayolah kita mengaji lagi ke surau. Kaji apa ni? Kaji akhirat. Kaji nun mati berjumpa dengan qab. Jangan sampai cucu datang bertanya, atau macam mana nun mati berjumpa dengan qab? Qab lari sebab nun dah mati. Kita masih boleh bersama. Kematian itu pasti datang. Berani hidup, tak takut mati. Takut mati, jangan hidup. Takut hidup, mati saja. Kalau berani muda, berarti berani tua. Berani hidup, berani mati. Apa itu hidup? Kalau kata orang kampung saya, life is take risk. Hidup adalah berani mengambil segala resiko. Sekarang ni saya sihat, esok petang boleh sakit. Sekarang ni saya hidup, esok boleh mati. Yang cantik, yang muda, yang belia, boleh tua. Sekarang banyak orang nak muda tapi takut tua. Bunga, kuntum, mekar, harum, wangi, layu, kuning, mati. Tabiat bunga macam tu. Kalau ada bunga yang tak layu-layu, satu, bunga plastik. Manusia pun begitu juga. Saya ni dah tua.
mata dah rabun, tegak tak lama. Dari tadi saya tengok ke hadapan. Apa yang saya tengok? Jam dinding. Saya dibagi tahu Ustaz nanti bagi kuliah 45 menit. Tadi saya tegak pukul 7.30. Sekarang dah pukul 8. Sudah 30 menit saya tegak. Dah terasa semut menjalar ke kaki. Saudaraku yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, selepas pilihan kita betul menjalani hidup, hidup ada pilihan. Selepas itu barulah akhirat tujuan pengakhiran. Walal akhiratu khairul laka minal ula wal akhiratu khairu wa abqa. Bintulu ni dekat dengan laut, dekat. Nanti pergi ke laut, celupkan ujung jari ke dalam laut, lepas itu naikkan ke atas. Air yang menetes satu tetes di ujung jari, itulah dunia. Laut beserta isinya, itulah akhirat. Jadi kalau dapat dunia jangan sombong, jangan bangga. Sebab apa? Hanya dapat setetes. Kalau tak dapat pun jangan sedih. Kenapa? Yang tak dapat pun hanya setetes. Orang yang tahu hakikat dunia, pemuda-pemuda belia-belia nanti pergi ke tepi laut, hidupkan kamera, buat video pendek. Hai guys, dunia hanya setetes. Bila engkau dapat, jangan bangga, sebab yang dapat hanya setetes. Kalau tak dapat, jangan stres, sebab yang tak dapat pun hanya setetes. Dan saya memang tak dapat. Saudaraku yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, man arafat dunya hanan alaih. Siapa yang kenal dunia, dunia ini ringan bagi dia. Berapa kilogram ringannya? Tak sampai setengah sayap nyamuk. Tangkap nyamuk, ambil sayapnya, gunting setengah, tak sampai setengah sayap nyamuk. Buat satu lagi video, ambil nyamuk, tangkap nyamuk guna supit, sebab dia belajar kungfu. Gunting setengah sayapnya. Dunia ini tak sampai setengah sayap nyamuk. Dunia ini bangkai. Ad-dunia jifah. Dunia ini bangkai, busuk, berulat, benanah, berbau. Faman aradaha falyasbir ala mukhalatatil kilab. Dunia ini bangkai. Siapa yang ingin berebut-rebut bangkai, maka bersabarlah berebut-rebut dengan anjing. Hanya anjing saja yang berebut dengan bangkai. Tapi jangan sebab tazkirah Ustaz Somad ini, esok pagi orang Bintulu meninggalkan dunia. Yang ada bisnes dia tinggalkan, yang ke laut tak lagi pergi ke laut, yang ada kebun kelapa dia tinggalkan. Bila ditanya, kamu tak pergi kebun kelapa, kamu tak pergi cari ikan, kamu tak bisnis, dunia ini bangkai. Ini tak betul. Orang Islam mesti menanam tanaman. Kenapa Ustaz tiba-tiba ingat kelapa? Ada pokok kelapa saya tengok. Idza waqa'at ala ahadikumul qiyamah, kalau hari kiamat dah dekat, kamu dah nak mati, wa fi yadihi fasilah, di tanganmu ada anak kurma, falyaghrisha, tanamkan. Walaupun kita dah nak mati dah, kita disuruh menanamkan kurma. Kenapa? Sebab bila kita tanam kurma, ada orang bernaung di bawah pokoknya, kita dapat pahala. Jatuh dia, diambil orang, dia makan, Allahumma lakas sumtu, kita dapat pahalanya. Datang burung memakan putihnya, kita dapat pahalanya. Kita inginkan amal jariah. Bila kita bina bisnis yang besar, dapat untung, bagi zakat, bagi infak, bagi sedekah, bagi wakaf, bina masjid, tahfiz Quran, budak-budak baca Quran, murajaah, hafaz Quran. Orang yang hafaz Quran 30 juzuk, dia ulang Quran tiap-tiap hari 2 juzuk, maknanya sebulan dia khatam 24 kali setahun. Kalau satu hari 2 juzuk, satu bulan 2 kali khatam, setahun 24 kali khatam, mengalirlah pahalanya. Tapi jangan kerana kita dah sedekah Quran, kita dah buat rumah tahfiz Quran, kita pula tak buka Quran lagi. Bila orang tanya, awak tak baca Quran? Saya dah dapat royalti.
pahala Quran mengalir untuk saya sebulan 2 kali. Bila kita tengok masjid ini cantik, Masya Allah. Masjid, tak ada nama masjid, Darus Syakirin, dar rumah, syakirin orang yang bersyukur. Darus Syakirin, rumah orang-orang yang bersyukur. Hidup kita ni dua. Ajaban li amril mukmin, orang beriman ini ajib. Kenapa? In asabat husara, kalau dia senang, keluarganya sakinah, anak dia sehat, rumah dia elok, kereta dia cantik, duit banyak, syakar, dia bersyukur, khairan lah, baik bagi dia. In asabat hudara, kalau dia sakit, dia susah, dia bengkrak, dia jatuh, dia sakit, sabar, dia bersabar. Hidup kita ni dua, dapat yang elok bersyukur, dapat tak elok bersabar. Macam itulah kami di rumah Ustaz, kata seorang perempuan. Suami saya bersyukur kerana dapat saya bersabar dapat dia. Seorang lelaki menganggap istrinya itu perempuan yang biasa-biasa saja. Perempuan yang di rumah dianggap biasa saja, bagi seorang lelaki yang sampai hari ini belum juga dapat istri, dia adalah bidadari surga yang belum turun-turun dari pokok kelapa. Maka balik dari sini, jangan lagi panggil istri oh my wife, tapi panggillah dia oh bidadari surga. Sebenarnya kita selama ini tak sedar. Bagi perempuan yang menengok suami dia, laki saya ni biasa aja Pak Ustaz, kurus, kering, hitam, hidup lagi. Tapi sebenarnya itulah suami yang dimimpi-impikan oleh seorang perempuan yang sampai hari ini belum lagi menikah. Kita doakan yang belum ada jodoh, mudah-mudahan cepat jumpa dengan jodoh. Banyak betul yang belum ni. Hidup ini kunci kalau kita nak senang, banyak-banyak bersyukur. Bersyukur. Kalau mengaji, kalau dengar baik-baik. Kalau tidur baik-baik. Jangan setengah tidur, setengah dengar. Nanti balik rumah ditanya. Isteri dia tak ikut. Isteri bertanya, apa kata Ustaz Somad tadi? Kita mesti banyak bersyukur. Ustaz kata bersyukur, banyak bersyukur. Kata Nabi SAW, lihat takhidha ahadukum, kamu kalau nak senang di dunia dapat 3 saja, kata Nabi. Ambil yang 3 ni. Pertama, qalban syakira, hati yang bersyukur. 2, lisanan zakira, lisan yang berzikir. Kalau hati bersyukur, lisan pasti berzikir. Alhamdulillah wa syukrulillah, bersyukur padamu ya Allah. Saya kalau berzikir tak kuat-kuat menyanyi-nyanyi macam Ustaz Somad, okey, tak usah menyanyi macam saya. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kalau saya berzikir saya tak kuat macam Ustaz Somad, okey, tak usah kuat. Yang penting lisan berzikir, hati bersyukur, lisan berzikir. Siapa lagi? Zaujatan solihatan tu'inu ala imanihi, istri yang solihah. Beruntung bertuahlah tuan-tuan yang dapat istri yang solihah. Apapun yang terjadi, dia boleh menolong iman kita. Lelaki ini disangka orang dia menjaga perempuan. Saya lelaki, saya menjaga perempuan. Tapi bila kita tengok hadis Nabi, khuliqatil mar'atu min dila', perempuan ini diciptakan dari tulang rusuk. A'wajuha a'laha, tulang yang paling atas, yang paling bengkok. Ini tulang paling atas nih, paling bengkok, itulah asal perempuan. Dan tulang inilah yang menjaga lelaki. Lelaki itu jantung yang berdegup dan berdetak di dalam. Kalau kita naik kereta ada aksiden, na'udzubillah, kenapa jantung kita tak pecah?
sebab ada tulang yang menjaga kita. Jadi hakikatnya perempuan inilah yang menjaga lelaki. Saya boleh bagi tazkirah dari mula Mukah sampai ke Bintulu, terus ke Miri, dan nanti akan ke Lahad Datu, balik lagi ke Kuala Lumpur. Hari Isnin baru sampai balik ke Riau di Sumatera. Kenapa saya boleh? Kerana ada istri yang menjaga. Al-mu'minun lelaki wal mu'minat, istri perempuan, ba'duhum awliya'u ba'd, saling tolong menolong. Lelaki ketika dia sihat, ketika dia ada duit, ketika dia sedang belia, dia lupa bahwa nanti ada masanya tua, ada masanya sakit. Siapa yang akan menyuapkan bubur nasi? Siapa yang akan membimbing untuk tayamum sembayang? Kata doktor dah tak boleh wuduk lagi. Bolehkah saya wuduk doktor? Kata doktor jangan wuduk. Kalau saya wuduk mati. Datanglah istri membawakan tanah. Dia cium dulu tanah, takut ada bau kencing kucing. Dia ajarkan tayamum. Abang, pukul sekali. Walaupun kau dulu memukul aku berkali-kali. Selepas pukul, tepukkan ke tangan. Selepas itu, hembuskan. Selepas itu, sapu ke muka sekali. Tapak tangan ada debu, debu yang ada di sini di pangkal muka, yang ini di ujung muka. Begini bang, sebab abang dulu tak ada mengaji. Disangka lakinya bertayamum tu diambil tanah tu disapu begini. Selepas itu debu yang dari muka tadi jangan guna ke tangan, dia dah mustakmal, dah kena pakai. Maka pukulkan sekali lagi, tepukkan lagi. Debu dibagi 3, ada di ujung jari, ada di tapak tangan, ada di ibu jari. Selepas itu sampai tangan ke siku, yang bagian ini bagi ke bawah, yang bagian tapak bagi ke dalam, yang ujung di ujung jari pula. Buka jam dan cincin semua. Selepas itu yang bagian ujung jari di bawah, yang bagian dalam di dalam, yang bagian ibu jari. Selesai, hanya wajah dan tangan saja. Jangan berkumur-kumur. Siapa yang mengajarkan itu? Dulu sibuk dengan dunia, dulu banyak kawan, dulu banyak partner, sampai masanya kita berdua. Maka kalau kita baik, cakap kita tak kasar, kita tak ada pukul, kita tak ada buat aniaya, dia pun baik juga ke kita. Tapi kalau kita angkuh, sombong, kasar, sampai masanya kita di bilik hospital, siapa pun tak boleh masuk. Kata security, kawan boleh? Tak boleh. Siapa yang boleh? Istri boleh. Tinggal berdua saja malam. Diam-diam dia bisik ke telinga kita, mana surat kereta? Kita dah tak boleh bercakap, kita tak dah boleh menulis. Sampai masanya malaikat maut datang, kalimah yang terakhir keluar dari lisan kita, la ilaha illallah. Dulu kalau kita jumpa, kita ditanya, Tuan Fulan, Datuk Fulan, Datin Fulan. Tapi begitu kita sudah mati meninggal dunia, Ustadz Fulan, selepas itu nama kita tak disebut orang lagi. Selesai sembahyang, apa kata imam? Tolong jenazahnya masukkan ke dalam. Tak ada lagi sebut nama, nama kita pun tak disebut orang. Tolong jenazahnya masukkan ke dalam. Apa perbuatan yang paling selalu kita buat? Buka butang, buka baju. Bila kita dah mati, kita tak buka lagi, dibukakan orang lain. Apa perbuatan yang paling ringan? Perbuatan paling ringan mengedipkan mata. Mengedipkan mata tak hitung kira berapa kali dah dari pagi. Mengedipkan mata sampai nanti bila mati, mengedipkan mata pun kita tak sanggup. Maka semua orang mati matanya terbuka. Istri pun yang katanya sayang, buah hati, belayan jiwa, siang dan malam terbayang-bayang, makan tak lelap, tidur tak kenyang. Begitu menengok mata kita terbuka, dia pun takut. Dia panggil Tuan Imam, Tok Imam,
Suami saya di rumah, matanya tak tutup-tutup. Imam pun datang. Imam nak tutupkan, rupanya dia, mohon maaf imam, saya nak prank aja. Saya nak tengok macam mana cinta istri saya. Padahal dia tinggal tutupkan mata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Balikkan semuanya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang aku yang sombong tak nak datang ke surau Darus Syakirin bin Tulu. Hayya 'alas salat. Mestinya dia jawab la haula wala quwata illa billah, datang ke surau. Tapi dengan sombongnya, awak saja duluanlah. Sampai masanya yang tak nak datang ke surau Darus Syakirin, dia yang akan dibawa ke surau. Yang selama ini tak nak berada di belakang imam, tak mau di belakang imam, dia akan diletakkan di hadapan imam sembahyang jenazah. Yang selama ini tidak mahu satu kali takbiratul ihram, dia akan dibagi 4 takbir sekali. Allahu Akbar, Al-Fatihah, Allahu Akbar, salawat, Allahu Akbar, Allahumma ighfir lahu, Allahu Akbar, Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu wa fir lana wa lahu wa li ikhwanil ladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka raufur rahim. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Jenazah pun dibawa ke liang lahat, dimasukkan. Selepas itu semuanya kembali ke rumah. Hari berganti, musim berubah, biji mata keluar dari tempatnya, kuku-kuku lepas semuanya, kulit kepala, kulit badan, usus membengkak, badan membiru, datang cacing tanah, datang ular dan kala, semuanya hanya tinggal kenangan. Apa yang diingat orang? Yang diingat hanyalah kenangan yang baik. Pada akhirnya hidup hanyalah sepotong kenangan yang baik. Saya mahu orang Bintulu mengingat Abdul Somad dalam kenangan yang baik, insya Allah. Kalau saya mati, saya minta kirim Al-Fatihah, bacakan Allahumma ighfir lahu warhamhu. Nanti kita akan jumpa lagi di surga Jannatul Firdaus, insya Allah. Amin ya rabbal alamin. Semua kita ni akan masuk surga. Bukan kata saya, kata Nabi, man qala la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah dakhalal jannah. Semua yang mengatakan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah masuk ke dalam surga. Wa in zana wa in saraq, walaupun dia berzina, walaupun dia mencuri, dia masuk surga. Cuma tak semua pesawat terbang itu direct, ada yang transit. Di mana transit? Neraka jahanam. Itulah maka kita minta Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa qina azabannar itu maknanya tak ada transit, langsung terus direct kita nanti masuk ke dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Jangan sangka di dunia ini kita lebih tinggi, kita sangka kita ini lebih dulu masuk surga. Saya tadi rasa saya lebih tinggi, saya dijamu makan, saya disambut dengan salawat, saya rasa lebih tinggi. Rupanya ada yang lebih tinggi, itu puan-puan di atas, mereka lebih tinggi lagi. Boleh jadi yang kita tengok di dunia ini rendah, dia bukan apa-apa, bukan siapa-siapa. Boleh jadi dia pula yang bagi kita syafaat nanti di akhirat. Maka hubungan kita mesti baik, silaturahim baik, insya Allah. Itulah tazkirah duha kita. Hidup ada pilihan, akhirat tujuan pengakhiran. Mudah-mudahan kita istiqomah iman dan Islam, sehat badan zahir dan batin, keluarga kita sakinah mawaddah warahmah, anak cucu kita soleh dan solehah, masuk surga tanpa ada kena api neraka, dan nanti kita bersama dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ala hazihi niyah al-Fatihah.